Kwaresma na si Father Rhys po ini. Aram ko fasting yan na, pero hamos, paniaga kita. An entero katoliko na simbahan, mga kaibanghudan, yan na nagasulod sa bago na panahon, ang panahon San Kwaresma. Ang panahon San Kwaresma, 40 ideas, mga kaibanghudan, na paghurup-hurup, pagpreparar naton sa mas dako na selebrasyon sa natong pagtuod na amo ang resurreksyon sa natong Ginoong Jesucristo. Yan na, ginahatagan kita sa nina panahon, 40 days. Pero kung bilangon niyo, sobra na 40 days. Kay ito na Ash Wednesday, pakadto sa Resurrection Sunday sa natong Ginoong Jesucristo. Dili dila bilang ang mga Domingo na nasa sulod sa Kwaresma. Tungod kay ang tanan na selebrasyon natin sa Domingo is Resurrection Day. Pero amo nga nina, so ginatagan kita sa simbahan, sa panahon agad magpreparar. And most of this is inin mga ritual, inin mga ginapahimo sa aton, most of this ang ginatawag nato na self-emptying. Ano? So ginanigar nato ng aton sa diri, sa nina mga manamit na bagay, sa nina mga gusto naton, sa nina mga bagay na nakapawara sa aton sa focus sa mahal na Dios, agud mas maging focus kita sa mahal na Dios. Sa first reading natin niya na sa libro ni Prophet Joel, sa mga una pa lang na linya, ginapadumdum na kita na magbalik kita sa mahal na Dios sa entero naton na puso. So amin yung panahon na ginapulpog gayod kita sa simbahan, ginauyog gayod kita sa simbahan na magbalik sa mahal na Dios tungod kay ang mahal na Dios naging maayo sa aton. Angay lang na balusan natin ini, kagwarasan iba na balos or low, dili magad kita makabalos sa mahal na Dios, pero warasan iba na akto sa pag-appreciate natin sa nitanan na bagay na ginhatag niya sa aton, kundi ang mismo natin sa diri na magbalik loob sa iya. And what a way na padumdum sa aton sa nina adlaw sa Ash Wednesday. Ang ritual sa pagbutang sa abo sa aton mga agtang. Kag-aram nyo man ang formula, ang mga sormato na ginasabi sa padi mentres ginalahid sa iyo ang mga abo. Dumduma na ikaw abo, kag sa abo, ikaw magabalik. Ada dapat ang realization sa aton na face with God, wala manggayad kita may hambog sa mahal na Dios. May maihambog ba ang tawo sa mahal na Dios? Ang iya mga achievements, ang iya ka bright, ang iya mga diploma, ang iya mga certificates, ang nanuman na iya nahimuan, may maihambog ba ang mahal na, ang tawo, waran maihambog ang tawo sa mahal na Dios. Ina, padumdum sa aton na hali manggayad kita sa abo. Kag kun hali kita sa abo, mga kaigmanghudan, tama lang na mentres kita nabubuhay sa ninakinab-an, magabalik kita sa mahal na Dios, hingwaal naton na hatagan sa lugar ang mahal na Dios, self-emptying, no? Hatagan sa lugar ang mahal na Dios sa atong buhay. Kay kung presente ang mahal na Dios sa atong buhay, amo kita nagiging banal. So sa nina panahon sa Kwaresma, mga kaigmanghudan, hingwaon naton na mas maging halapit sa mahal na Dios. Kaghimuon ang ginapahimo sa simbahan, sa pag-fasting, kag-abstinence, at mas maukot na pagpangadji, kag siyempre, ang almsgiving, ang pagbulig naton sa mga igmanghod naton na nagakinahanglan. By the way, di ba one time, ginungaan natin Ginoong Jesucristo, nano ang pinakadako sa mga layi, kag naghatag ang duwa. Naghatag ang Ginoong Jesucristo sa duwa na layi. Una, kamutan mo ang Diyos sa entero mo isip, sa entero mo kalag, sa entero mo puso, sa entero mo kusog. Kagampandua, kamutan mo ni mo kapwa, pero sa pagkamot mo sa imo sa diri. In reality, di kita makabalos sa mahal na Diyos. Paano makabalos ano sad na ninalang sa iya kaglalang? Ultimo na ating mga pasalamat,
ang atong mga pangaji, ini na atong mga ginahimo, didi gayod makabalos direkta sa mahal na Dios. Amin ang importansya sa itong pandua. Kamutan mo imo kapwa para sa pagkamot mo sa imo sa diri. Kaya ni standard sa pagbalos natin gimbaba sa mahal na Dios. Dili na direkta sa iya, kundi makabalos kita tawo sa tawo na. Sa atong mga igmanghod na nagakinahanglan, dila malilipay ang mahal na Dios kung nagahimo kita san maayo sa inda. So dili lang ini para sa aton sa diri na pagpreparar. Importante gayon na igwas ang konkreto, kay importante ng almsgiving. Konkreto na pagbulig naton sa aton kapwa. Lugod maging mabinugahon ini na panahon sa Kwaresma sa iyo tanan kag magpangaji kita sa kada usad. Kag lugod sa paghinguwa naton na maghalapit sa mahal na Dios, kita man ulupod na magalakaton sa kabanalan. Mga G kita, Ginoo, giyahi kami, kagupudan mo kami sa ninaamon paglakaton sa disyerto, hasta na kami maging banal. Sa ngaran sa Ama, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen.